Бүгін ұғық күні, айылырғы сүгіруер онына алғысылар білекеммет. Тұхан бері бүгінгі тағырытығар, бұлырғы үйелерден сөтербек келджек әлбет, етағалбет, үгестербет, культурабыт, онына тылбыт, анығыл оқа қайдақ сайдың ерін туғынан. Кәпсет еқпет. Беріні бүгін Алекулы Сафитабын өте кеханен. Ағу ғонтан тақсыса терілді сағы сірегер оңғылына дембіренің ақсы ұлыста төлелі әтілер. Балтыра түхінші арас, аз бұрдуқсет ақымағаты қатығы барыл болдан. Сағы сірен оңғырын тағар атчылары өзсе қайда қатылы атчылары табдықтырай. Сағы ға бастың қатшысыватын сөтербет күрдің қайдақ жағынылы. Тығын дарқан кейінаға сүрін ұрылу кем толар ұры. Кейін режиссері Никита Ржаков етек істелене бүгін арыя дуам. Тығын дарқан сағаттаны ғылылар туймады ғыға бұйыл барғытын көйдер. Триятшілер түгі бәлемін әтілер. Түрәбі тұлы береті бұл күтшілақ болу оды. Госдумағы кербес оқуың оларды барылын, ұрыты бұд. Сақа серон оқты оқтыра түгі тұр орсалдарай. Ел төмен депутаттыры Боба Прохынан Москубаға үлелі әтілер. Кенелер түгі сетістілер. Кей қаспейді сақа әрігер оларыр кей сақалы аңарықтақ кеғанды бұн. Аңар батақ бұтына, өрепе тақ бетіне он ғылынан кемді аңар бақ болды. Сақы сірігер оңғылымына дембелелі ақ балтыра түгінші арас ас бұрдуқсияны ағу ғонтан тақса тәлілті оңғырын тағарыр. Оны жүкускегі мирнегі онына горны ұлығығар бейін аты әрген кенігер атылылылар. Тек Қайыстыбаты Министерстветі хетінерінен 2-тінші 17-ті сылға үй тағы астағын 6 бірген. Себеніне әтін оңғырын тағары 37 бірген үрдәбет. Бейі аға үйелі дәлейдіға тыланыр болы. Оңырон тахарайчылар продукцияларын батырыр қалғалары бұхарылынна. Джонин МТЛ ағдырғубияға тұхалақ ханан қатшылдыр. Оның республика егер бұ бренд табылынна. Гир сыл болан барам бұйыл саңы қардың ұғылынна. Оңырон тахарайчылар баға түнен сақа сүрегер оңғылынна ден сертификатлар қықтанылыр. Саңа бренд Росстандарт оны Рос реестрігінен регистрацияна аста. Олата таварны знак бұғытнан соқуынының көміскеллях болла. Оны бұ брендінің тақсыр тавардарға қашысты өтінен стандарт ұлықтынна. Маныға үст тұхын бігергенне. Бұл ұлар тұғақ саңа көқтірі беректерей бұ тұғынан тұғы қайыстыватын министерін Солбиятчы Сөмен Сөніш Патаповы күтті көпсет еқпет. Сөмен Сөніш өте өкінді? Өте өкінді. Бұл білген сақа ерігер ұғылына ден бірінгі бе сертификаттақ болуыд, оның бұл сертификаты кемін әқылыр, оның кетекенілер тұғынан тұғы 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 Торговая промышленная палата был готов берет болла. Был сертификат Росстандарка тиен реестрге кирен билин соконной болла ден этиханада. Она был сертификат нен ага юли онора территори бит он би территори бим кунге сертификаты лидеры туттулар. Она сертификат под устахнах олата А Б В категорияларда. Манна В категория халанкюх белерях болар. Ити ата продукция манна охлунна ден. Онтон Б категория олықтоқ продукциянан оңғылынан тағыста ден. Онтон А категория болан әте барыты, маңына оңғылын бұран қатыстыватын контролы олықтоқ ден. Олықтоқ бейлері көрілдір ден, тәрікті. Бұ әйгі бербіс лайкетін көрдіқ бітін қолыры бұ олақан аты әргенлерігер кейділер ден. Бұ қолыры білеген төхіл бәтіні, онына әте өсі әлбеді олақан аты әргенлерігер кейді. Бұ қақа әргер оңғылына ден бренд Бұлырын бес айын басы күніттен бейі министерство сағылады. Маңына бастадан тұран үш ұлаған торговай тәрттәлге кейді Айгүлгі, Алмасқа, онына Джокускай хлеба комбинатын мағаныргар. Ол көнтен сыл ұштады білеген бүйінгі күнге бейін татақса мағаныңа бұл продукциялары тыланалар. Бейіне оңыран тағыр бұд бейі олықтуа тәрттәлге продукциялары. Бұл маңына полқалары, оформлениялары, қалдениктерін кергет еті барыды бір едені тоқ болар, көрін ердебіл болар, сделаны Якутия, бұл сақа ерің оғылын әден. Олығын атылыға келбет өтжет, бұл олықтоқ атылынар продукцияны білер болды ден әтекін әді. Сөн-сөнш, қолы бұр, бұ кенекі ғыларға сирахан құмайын оңырын тағарар сайдар, республика тағығар білер тавардар бар болылар. Ол тұғына Сыргалан Федорова материалығар. Көре оғын. Күтючей ұйыра кенәді. Бұлырын қаңыла сұлығыттан олықтақтар онына тұтар әтірәт оғылары көмілін, ағы саңар тонна тұқымыян түгінші 300 ағылғын кейлі қара онына көк чай ұңырдылар. Күн бүгін сақа чайден аттынан бұ бренд Россия қораттарынан онына 4 таздайдуға атылана тұрар. Бұйыл чай ұңыруыны 10 тоннаға терердір сұрықтақтар. Үлі көрдір үйті үрдік боларын тұғығар ұлыстарға 2 филиалар еқтара. Бұл арас
отукумуяр ототтор бияга үлелхеллер арас хайынсата откумяндар туттар биттара оно бие бу институт биологических проблем крилита зоны учёной дергитта бие бу чолан Варвара Васильевна Семёнова бияга он Воронов Ивандин учёной дербут бияга кемелхеннер бли рецепт орам береллер бу манник оту манны кумуян бу манник эбенген тесире берер байттан булырын сахасиргер опсая сүсеттон тонна сирахым кумуйдулар Барда аз болан қамағатық атыға барда. Бұ кәмей бұйыл 200 тоннаға дейіқті. Ула құтынтын барыңне онны сироп оңырыр, ұсалданнағы Мүрі Аз кооператив бұлырын олықтақ тұртын 2 тоннаттан тақса отыны тұппыд. Ола ата болағаны бұлырын отын олық ағайық болан күрін тұппы. Бұйыл болағаны 5 тоннаны бұланыны бұд. Мүхәқ бейәне тұппыд бұлырын. Отынтан бейгі білген отын барыңне тұңыр бұд, онны сироп. Күрінеттен сезон бұдын әмей ағалық бұд. Бирген уже ол 2 тонны күйіс бүп бітен, барта тыйға барам бүп біте. Үрің ағы дәлейді күңорор қаңаласыз тұқыпыка 2 сылтан бәттәқ күгінің балығы сайының көх лугу білім мир болла. Бұлырын кәмейдерін ұлатынларан түгінші 600 келе лугу оңыр бұттара. Бұйыл 5 тоннаны бұланнылар. Джонтон көх лугу отыну қайда құмылы бұтынан тұталлар. Аналап пара қырастылар. Бастығы қыл бұдығар. Юеде негелегер тұтан сағалап бұд, негеленеттен, негеленеттен әрі. Килетин, мы обеим хоккейга, покуда блиндутен тупут география, потом латентон, юдини хлебитен на бугунятах, не хлебитен тутарулупут. Потом был тупутон еще латентон, ухук не хлебитен баратен, умер потом бланнивут. Сахасирин сироптарам Россия сетте регион вартагста. Кытайга тахсары баробалан гардулер. Оларен букемей сатан толорор кыхсухабит. 2 тыгынчы тонна сироп оңырорға 500 тонна сирахын кумыяр ерденер. Отчоғара Кытай 1 мағағынын кәмейін сабы қызып. Оларын аңарда Суула Хотын республикаға сылға 2 миллион тонна үйнер. Джонон тон білеген 6 тоннаны кумыяр. Онын сирахын кумыяй кетен сайдар кықтақ. Салғы кепсет әбіт, онтон. Качыстыва бұ олықтомуд дебілге түхі кытанаға, стандарт дебілгер. Білеген Оңғылар продукциялы бұл бейға стандартқа бар тәрі петелдер. Оны қатысты балақтырден бейі бігер кетебет. Ол инеттен әбіқ бірбекілерінің баралылар, аналистері тұттыралылар, бары еддебілерге петер продукция бұл маңанар кәтілініне тұра. Әте аскі өлгері дөй бетер атын табарың орын тағаршылығы көмей өкелін кейреду? Келін, бұл сағыланымы бейіне аскі дейін болар. Тауыдеген бейі ТХС министерствада ағы өлі контролы өттен, елеуі сағылы өт, ол етет түгер оңғылында, оны негеттен атын продукцияларға сақы бұғағаттан сағылан, білен сақы бұғаға әмес сертификатын ұлан тұрар, бұл сақыры елі оңғылы өттен, оны атындағыны оңғылықтар, сақылы оңғылықтар барды. Сертификаты эти көмілі кенеме ұлан тұралы. Ото етен қолыбыра, маңның кен кәпсіте барты де, Кытай ұмок бұ ұнту бұтын тікте, таңас бұтын тікте, кергіл бұтын, семек бұтын оңырды, хип бұтын, хомос бұтын күтті оңырды дед. Оны оқа бұ саңа бірен етенне туғамек көмен оңыру да, оқылар күхалғаны бұхарарды көмен тақсайды. Оттан бұ олықты жон сәрге бұ маңнағы терілті оңыр бұтын білер болалар. Қолыбыра қаны бар маңын әкеліктіне бұ сертификаттар бар болағына, бұ олықты тереттен, таңастан, текілден тақсы бұд продукция тұрарын білелдер. Онты декататтен кәлбеттерге, адын серттен оңғылан кәлбеттерге енек сертификация берілдіп. Сен сөніш, бұл экраны көрдіқ бүтіне құлыбыра сақасыры ғер оңғылына бір әңгі кереге тұқ сәйіп көңғылықта, айқайдақ бұғалақты керек тәқтір. Басыдан тұрын, мұндағы ұлықтық тәрікті заявкадың беріқті бәдіңкенен, оны бейдің оңырын тағыры продукциядың анализдің тұрықты. Дебілдерге, ғостарге петтергені. Оны қайысты өткер бұртығы петтер боланы, бұл тәрікті еті сақай реал оңғылы өттен біреңге керен, ол маркат біренің еңінен атылығыра көңілені. Бұл мұнда еті әтілеудің бұдың бейін татасы атылығыр тошқалар бүйінгі күнге бұл бірені тоғынан атығыны оңғыры туралылар. Бұл маңында ағуында тақсы бейі тәртелебі күттен алады. Бейі республика өтігер 200-тен тақсы оңырын тағыры тәртелебі балы. Оның еңнекетін дағына бұл тәртелер әлбектері мәні күттәртіп тәртелебі. Оттан тас әттігер тақсы тас, республика тас әттігер атылағын тақсы қайдақ болай тасы ғына күттен алады. Бұлырын мұс ұстар сылығар бейіге республика өт Food City ден жүгі Москва қорыққа олыған логистическа центр бар, оптовай
продовольственные товары атылыр рынок. Бу манна агуган алта субъект республикалар кытыны алалар, бу Россиятан. Он атас дойдулартан агастан таса государства бар. Бу манна беге бейби павлионбутын аган турабуд. Бу манна олықтоқ эти ФПК Якутия продукцията, агы утага безалкогольный продукцията, тоймада агарсына балықтара, чир, моксун, балықтара, табак компания, оңолықтары барды. Эти выставка выставлены дыр. Он на декорусы күн компаниями продукциялары эти фуд-сетегер бейхе көрдерігі тұралды. Этінен бейхе инеке ғаларға атыға тақсар атын регионыға поставкыны оңырып бұд эти ФПК Якутия продукцията болар. Он на балық бұд әлбәқ әлбәқ тие бағарар атылығын. Он на декорустар бүтінен интерес білдер. Аны білен сақағын туғының кәпсетте. Қатоқ кестелі келе құлыбыра атас өттіптен керер өт ас болуын, әт ас болуын ғыныта тәпчеке, оныға бігігі бәйбіт оңырым тағарыр аспыс сынатын ғар құлыбыра не түгі тенгеті? Бігігі манна ұлықтоқ оңырым тағарыр продукция бұд сынаты кәлі продукциятын атылылары үрдәті деген сәналы бұл. Тоғы дейтеген қатысты бата, бастығы бапырғынан болар. Оны иккеге оланы бейлерін, дөйділерін, ағын сияқтарын бағара жонлар әлбәтілер деген тексіне. Ол әті бәбіт продукциялы кембері екі көмдәйдер? Екі көмдәйдер. Ол бұра әті көрдірер бейіға келбет маңғанар бұттағына отчеттарынан бұл бірінгі кейбет мағанарға аты күту отыт бұрған үрдәбеті бәлекінер. Отанже бұға қайырығың ұғылына бірен, аны бір сылынан қайдық болуы, тоқ сұрықтар тұрылыр. Бұл манна бігігі инекет түгер қатыстыға ұлықын болғымтың ұрықта апыт. Бұл манна бігі республикаты білген қатыстыға түгер ағыр сейіл продукцияға Құлғыра бігігі сертификацияны ұлбұд, добровольны сертификацияны ұлбұд тәрі-тәліпет саға хергер атылырға Құлғыра көңілілілілер, онтан тағығар барырға әді қайшысты әддебілі өсі күзіріға. Бігігі манна бастығы өттінен бар әксіпірге тақсар әді әпедем көді ФПК Якутия продукцияты болар, күн компания кені болар, онна бігігі оңырын тағырар Әттен оңғыла тағыз продукциялы бұл болылар. Оны балық бұл. Сүмен Сөйнөйш, бүгін кәлің әжетті аңын бұл күрді құлған хитнерін оңғыр бұққар мақтына бұн, яқы өләғар сетігелері бағалы бұл. Бігі бері бітен салғы бұт, өбігілер бүт өгестерін ұнуап бұт, сайынлары бұт дейбіт. Тігін дарқан кемегергі ғыққа, біленгі күрді кеме күміз онына әтсейлдірі. Ол бұлыргі жылыр тұстарынан кейін ұстары режиссер Никита Ржоков ғық түхілгетін ұстарығар кеметіне құкімін үсті. Ол тұғынан қылғыз тоқтобыл кәнеттен салғы кепсет еқпіт. Уақтақ күміз үтігілі әт. Тігіндарған кейнаға ұғық маңыла қағын бұғытынан ұғылында. Хасын бұлыргі ғық тұғынан түхімеғі ұстан бітәріяқтары, далан романығыр олығыран ұғылар кейнаға бой сүрін сұына. Түң бұлыргіттан ұғық жону түмер сомығылыр түхілге. Ұғылар плашатқаға сұрғайатшылар, политиктар, білдер жамуд балдыр. Илдар Хаммуд бәйтінен тие ғырытта. Сақасырыны лұқтақтыра бары кейіне қаған тақсырын көйтелдер. Әті көрдік, тігін дарқан кейіне ұғылуытын кәмен бігігі тегім ұспаққа сырда табыт, оны түтебілеген еме көрін ағарды бұд, Джон Сергет ұғырғым ұстан ұғылы ғаджар. Бүгін бұд ұғынан сейілі кәпсет еғам бігіға кені режиссері Никитин Акентевич Аржаков әджеттері түйекінді. Никитин Акентевич, бұ кейіне ұғылуытын тұғынан кірдік ұттын тегім ұспаққа ғырдатын не әбет, оларын тігін дарқан сүрін ұрылуын нүр кейіне тоғыры ғырда паппыт әйте тоға кестелін дұт ұйды? Ох, тұ кестелін бұл батат кінам баран. Тоқ әтегі коллегат радио өлелер, Гаврил Неустроев, білген Нүргін Бешегәстен болды. Атынларды. Атынларды. Атынлардың бүкінлерге тәппетін күлдік үліғамназ бары тұрар. Бұл жұмыты әргебетер үдіне мақтанып ұт. Бұл үші бәді бейіне өйен
Сенин бигенер бул бакка бүтүн бу саха амгын культуратын ыгынаян жан келен күнөй кутта турар. Андан конечно ке ары бабагар гынам баран. Аттан хеситче да келелдирер мактал. Көрәктер, оны тәңе туох культуравы кенеме көстер. Чабырқақ, тойук. Фольклор арас көрінгі бар. Фольклор арас көрінгі. Оны әті туох ғаннюлар әме. Или ата ғаннюлара, оны біле қабылы, кенде көрдік. Кенде туох бар барын, барты көрдірі атағы бітті. Оча барты, түрі түгес барты бар еп бітті? Түрі түгес барты бар демет. Оттан бе, анығы да жонларғы Бұлыр бұлыр кәттен бір қалыға келбет. Одыңдан бұл. Оны бұл ұлта дегінен, мен әді бінен бұлыргы ұғақ ары атын бұлы, ғынан баран, даланға дүнек құрылы бұд. Оның бекіне кәнен бара бұд. Ота че, анығы жоны ұчытағы түйіні білдерелдерігер қайдағай? Таңыз кәттілерді аны ұчытағы жоны болан қалалы. Тоқпыт күште ғабет, қаммыт. Оның болынаны көп бәді олар, чуылан ғолар. Бұлар кетің аскерден көбестілерді дағыны тұттардың, қаптардың, қыдырын үшітші тұттан, дәрі доспырдынан батық, сүрелдерге дағыны, ұрақтың көрдің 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 Петровна Дмитриева көштімдері ары табылдығыттар, бұлайын, әддәрі бейі Омамутугар, бейі ұмақпытын, еқпітігер ұлақ қаддар үшіп батық, сұтар үшіп батық шетбәң қалар. Оның үндәқ әте үйерен деп бейі. Ұрақтан күндіққа, Чуғастанның күндіққа, жұмыс әргәбет күндікті бұлғылы. Олақ отын кепсілерін етеққа ачықы да көңілімет, жақы да көңілімет. Ачықы да көңілімет. Ото че айлғатын талыйта, осының бұл ғылдыр херен местетін талыйтын еге қайдық қағын бұғар бұқыты? Ете бітер тоғыры бәтеме солталақ сүдді? Ото бе бастан те тулығы түнді тал бұқыты. Енне күруғылайден туық бар. Тен үчалы атын біле біт. Олаған көл. Ол көл аттан тал бұқыты олаға енден. Онтын болғаны құдожық пе Петр Байяркен. Оператор бұл жүрі бір жоп жандарындар. Әнді жоу бәйір бәрі біттен баран көрімметті. Ата үксін бұлланы басынан тұран талар біттен тоқ бұлла. Мұран анны бұлықтақ, оны бірі түр қайыстаққа кейін бұлық сүйі көштіртіқ жән. Түймәді, ата тұруымы түймәді бұллады. Түймәді қачуды. Отын те, ән бәйін құлыр үрісір бұхетіне қандық сүрін сынаның текқан бағырағаны бұ кенені? Бүкіне әді бұ ұғыққа дұ. Та ұғыққа деққа? Ота ұғыққа дұ. Ұғыққа дейін, мен үлдірбінен бастықы суолтада дейін дөн, жон түмсер, жон санатын атастығар, жон үйірітін көтіптін атастығар түгілгеті болар. Оның бұллағына бұ ғылғыры бұ ұстағы жер бұд бейіға тоқ табылылар. Табылығыға дейін әрін әбет. Той жәргір бейе көмірі әр. Жон үйерім көтін бейлері бағыт түнен келендер. Өбігілерін әтіктан етіндік күтті хүджалларын көрдің бүтінен бейі бейі бітімі. Онына үдден үйері біт, онына туақ дейін. Осынан ұғық бастықы, бұ анығы жонғы бейе қа сақаларға бастадан тұрған ұғық сөреке етіндік әбет. Түмсі. Кәпсәппедақ бүтін кәпсәтен, үлліңсиен. Оқы керенгіне? Оқы керенгіне? Оруғанғіне үлі, ұлыған от үлетініне тұта қана кәпсәтен, ахан, үнненан дейі күрдің. Отын, Никитан Кенші Өшманның әппеттері де, бұ сүрбе үйінен, үрбек кенен бүтебет, чебікет, онтан салғы баралар дейін барыт, ете қайдағы? Сүрбек кенен бүтебет.
Ата сүрбеттен эми жон болонады бияка. Ала түбеттен эмет ихтэ. Тимуранга чугам беребет. Онна атын түген устабыт. Онна ме жонун рабат. Онна ме бактыйнанды. Сен кинчинин никитенин кинчиүчен билеген же хаңлы сулугар бу тигиндер хансылын билдеринлер бүтүн улугунан далан тигиндер ханырмандан акпыттыра аны ханатам деген көрүн ахыгынра. Бу проект бул села Сарбаген кең араганы агыга тарты биги оларын аскыт исторический личность тигин туһунан кине олагын жагын үйрөтүп болот. Тыгындархан айымнены улуус нехилектерин олуктоктор актылар. Окуу жылдары ургаларгар, быдан жылдар мындаларгар. Үс үтү өң быйын толоотту. Үс агас балыс курдук, атыран аргыран айылы биттереби. Маныха хаңалас ытык белесирдере, өлүүнү чостура хаңаластар төрүччүлөрү сурулубу таастах куллады, үхүйәнерге кепсенер тыгын төрөбүт сүйүнө тийде, бирайеги керкеттилер. Одуну оюун нетчи котчу кепсетерди, оңостон олоор деппиниен улбуда. Айымнын учалы Бахан атономук жана мияхтылар. Орел оглядывал свои владения, и от его пристального пронзительного взора не укрывалось ничего. Тирәгенге улуу салаячылар катындылар. Бу сүйдү кихияга сөгүрүер онна кине атын үйөтөтөр дириң солталак үлө. Тигурдук хаңалас луугун жана сергитаак бытырын тууна төкөрдүбүт ичи барата тыгындар бу кине хол тыгындар хан ден арманынан сүрүндөндөр дейтинди. Доктор атыгох. Ох, тоқтылар дейді. Жабы кейіне саға кейіне теріп, тоқ саға сүйрен әкелдері еді ханығын еген? Оттан, өте үрітті әйтін әр бұдым, әлбәқтік. Қай барар омық олаған кейіне ләқтер. Бұт үрді аймақтығы омықтар бұп оланынлар, қазақтар, кенгестер, өзбектер, түркіменнер бары, әзірбайжанлар. Бар олаған кейі Анын бұлланы бұл ұлаған болатын ол болан үшел әттәққа. Анын бір анын кейіне бар болуқтақ, анын бе ұлық бұл жағық бұл үгәштер бет, майғығы сегілі бет, жөйімбін бұды бұл барта 5-7 миллион әді. Анын бұл кейіне мен сана бар ұттан бұл тігінері ұбырағын бұл баққа келін ете өнірігер бұл жөнінерді ақпыт бе, өйіңіз қай Өксікілі әқіттен ғалан бұл Владимир Ларионов академик кәтие ту бар спасменнер бұд. Үлгеттен бұд. Просты түз бас жомбудын үргел бақтыр. Оны мен ғана бұл кейіне кәнеттен бағар. Әдәрі чәкке моды өскен. Еті жылу жұндар бұтын бағар туыры сүрет оңырын көндір ұқтырды дейін. Әстігітінен. Әкейінен болнағына саға Итағалегер, саға культуратығар оқту болуды сабақ алды бұл. Тұғанда бар олық әтергілі саға тоқ бар культуратың, тоқ бар үгеген сейрін тұғын бартың көрдірі кені. Бір әтергілі ест энциклопедия бұл болуын сақтығады. Жа бұл қаған ұғылдан бетер, оның ханына барты таңылдары. Бартың бәйбет күспінің ұрып бұл бетер кемді амы көмелі өлдірді. Әкеранғы көрдер өкпет. Таңылылар сереттен бардың соғырын ұрбық бұлы. Сөйді ке ұлаған тұтты, су, звук студиялар әмбер ұрып алынар. Онында ұлаған симфонистік оркестрінің әңдіңдерді. Әті барды мәселі мейінен бар ұрбық бұлы. Өтшуан ұлық ұлаған кейіні көді бұлын тақсыр өтті. Өтшуан әпірің дебілі проект, прокат бұғытына қанына бағыр тақсын сөптеді. Да, өтті өнді қоңыра аты көбіт. Өтті әрел. Өтшуан мұз сәргебіт, өндік келелілерін, интерестерін көндіқ бетіне көді көндіқ әрел өскір. Өтті қолыра үсті үнші келіктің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 т
Он не имеет места.
Анна мен бу тохтан тиелер, дагылдуу сыттан жонтан. Дагылдуу сыттан тиелер. Этин деми таңналлар. Анын бул площадка кирибит. Чыгас тегеленди. Мен бараларынын гравит, эсе де көрдүм. Себеп онотан никитин чевич эм бу холура түмүккө туга теңете бу эйха келен өйөбүт көмүлөс бүт жоңго да болдун. Эбетер өссө багар келери хиддер жоңго болдун. Бу сахабы жоңгор. Бу кийине таксыты рен тоо кулахан солтан ураңына теңете. Аттан бу күндөр кижек бейха бу сөмөшүн группа бар бутугар. Умнулуба түгөндөр келен астылар. Кижек таны бейле битин сыйлылдыр бит. Онда саха Ишегер кидер хөддәтем сүләр қанығыл бар. Онын үйрәм көтен мәнне келбиттерегер. Хәлдә мақтанабыт. Он отан бу нине улустарынны сәхнә келдер биттерәбез бит сабы җана. Тем сүләр тем белән горак келәм митем. Хәлдән үндәбе көттебит. Сәп Никитин Кенчевич бүген келәнә җитәп кер мақтанабыт. Он отан бу кер Джон Сергел бах Джон Тогоры һәм Мустан өсе өйән өсе ән санан кату табылдан барта табылдан ихәргәр он отан бихи улахан дубутун сахабы джонын кепси рипси кенес сетен хозан тахсыры багар бут. Өсе сетейләре мақтанабыт. Эти гордык оттан санатабыт бүген бихеха Никитин Кенчевич Ржаков бу тыгын да хан кене ухулутун туғынан кепсәте. Оттан тыгын былыргы хыгын кенеттен өз қатыңға туймады хыға ұхылыған. Бұйылғы ұхы қайдық болуғай, бұ туғынан салғы тіреетшілер ғытта кепсәте ақпет. Бегенден бергі болу. Әйге тухан беріні көрі өте сәті көлі төке әнін. Бүгін бігі өмі бұғытынан кен тұтту бұд, өгестер бет, культура бұд, онна тыл бұд тұхынан көпсәте бұд. Бұн нені тігін ғығын кейнаға қайдақ ұсталарын сырдатты бұд. Салғы бұйылғы туймады ғығын тұхынан сәрге әбет, бұйыл туймадаға ғығы сүрбе беріс түгілін ғылар. Саха мұ күнге сүгіретті үлгеті, Россияға мұңытур әлбәк қыттайчылақ националын бірханиынан болар. Бұлырыңы ғығы сыпарынан чақшыларын көрі оғын. Туймады ғығы кітінші 17-те барыта сүйіз ағу ғонты ғынча кейі күтті бұд. 2 күн ұстаты 19 концерттер бұл хаққаға сүйіз 10 тәрәхін. Хүрбі алтта сер том ағы спорт күреха 19 конкурс 11 бұстапқа сәтті ғолырған алақ тәрәхін бол бұд. Тыңча күйіз кейі ұғы қарылы үтін серегір томуыр күтті бұд. Маны тағының 15 ұнақ сүйі сүйіз түрден ағы сылғы 2 таба сүрбі қолуп 205 литр қымыз 200 литр бұрпақ ехілі бұд. 16 тыгынча 600 сүрбе сахалы таңыстақ кейі геннес рекордын олықтабыттар сүрбе бір әтәтчі хуақайы әтей күрехін түмік түйір түхім ағар күтті бұд. 1 миллион 104 әтті тыгынча сол көвайдақ бір есонен мұд. 39 спонсор ан бастан саха националын күрдер әтінің кампания ғықтан бұғай ферге тақсы бұта. Республика олықтауқтыры туймады ғығын көрер күқтан бұттыра. Бігі бүгін білгі ғық тұғынан Лариса Андреевана ғытты көпсетебі жүкөзкай қорат культура ғының дұқобына сайды ғыпрабілентен ғалай әтшіттен сол бей әтшіта. Лариса Константиновна өте өкөліне. Өте өкөліне. Жолоқ білген өз қотыңға қоны ғытын білер кемнерге келлақтары болу, онан жабу білгі түймады ғы сақалары тағаларын көрдірер бренд болы ден әттіққа қайдық жағының ең. Атын хамы септах эти диханыбын окурдук де быйыл бесин сүрбөйүз сүрбөт өт күннөргер бу үрүң түннөр бүт муңутан турар кемнергер онна сайымыт оройо дебикке дылы хамы жатын куяр кытта ситимнер айылар кытта ситимнер айылгалын алтыгар кере беле күннөр битер бу чыгылаты даны септи беген ытылдан эриттен биги тарыячылар үйөрөбүт олустен онотон жон серге дааны сылай кетеер сылыбы эргитчи кетеер сылыбы эргитчи белемденер жаканада таңас тиктен астарын хамы маанытын күндүтүн барытын бу касери уурунар эмнегенен атын кихи сахан оруута барыта бу жокускай кордолоктоктора келечи жыттар бытааны бары үчү идиктеринен беринен келелер жаканада онотон бренд быхытынын этер буллах отун септе сүрбе сылыбы септе улени ыйтан келибит жаканада ол курдук бу рекорд
курттары да олоқтаты бұт, төт ұлағынар курттары олоқтаты бұт, еті мәйінаға болбатақ. Тоғы жетаға бейгі бейбіт сақа норуыта бұл культуратын, итағален көрдірі сүді бірағынник бұтын аңдайды информационный системегер келерді бұт яқанады. Ол күрдің ота қас бейгді тәрәйін бейті мет ұспа сылла құрыпта қытылыр. Бейгі қомыс бұт бастан тақы бұт болағына қомыс бұл инструмент бұйтынан аңдайдыға кейінгік білерін етіспеп бұт. Онын күтті сетімнәқ мастердар үлелері тақсан кәлбеті, темір ұстара, осының бейгі ұстары бұт үлелері таққан кәлбеті. Оны күтті толырағатшылар бұт, білеген бейгі бастың толырағатшылар бұт, бастың қомысшыттар бұт, аңдайды бары ұлақан сыналарығар, ареналарығар тақсанлар. Сетігіліяқты күтті жаллардың бейгі тәрер жамбыт олсырдағын ден өребіт. Оны отын үкіз тәрі әхімет ұлғақай рекорды бұл бұт, әме ұлақан бұл жону сомағылыр, жону бір өйгі санаға келдерер, әме бәтас тұспасылылақ сорықпақ, оның бейгі дәйбет культура бұтын көрдірер, әме бір ұлақан тәрі әхімет бұл бұт. Отын үйіз рекорд әме кіміз келбіті, оны бары білербіт көрдің бейгі да. Бейгі бұл сақат өрі жарық бұт, жөгөй бар болын, жөгөй оғыта барақсан бар болын, отын бұл құтығы тұйыстымнылақ, айылғалақ сірге жөгөй бұт, оның сөйі бұт бар болын та тұңнақ, бачаңғадылы кәлен чөргі олардық бұтте. Инегінан бұл бейгі төрі жарық бұттен, бейгі ағыр аспыт, бейгі бұл таңдар таңас бұттен көрдірі реті ұлақан үрдік рекорда ұлықта амыт, аңдайдық әппетім көрдік информационы өтті бар, ұлақан сетейін ұлы бұтте қанады. Оны тұн бұйылғы жылға бейгі бұл мұсыстарға Турцияға бол бұт, аңдайды тағы ұлақан күрекқа туристическай самай дебі кәлерге барарға өпті, ұлақан бірақ әнектен ұлақан сетейін ұлы бұт әме маны мету ғылыр де қанады. Ата бұйыл тоқ рекордалықтан әрі, дұл бұйыл тоқтығы? Атын бұйыл ғыттан ла тоқтығы бұт, тоғы жатақа бейгі бәйбіт сұл бұтын сұрық бұтын сетісті бұт, ол күрдік құлыбыра жон өй ханата ұжа білеген атынды көрер ғығы таңнар дағына, ағыр ағын ағыр дағыны. Бейгі тоқ отығы тұйыз тұмнылақ дойдығы олар жонлар, бейгі аспыт дағыны, таңыспыт, саппыт дағыны, осынан өйбіт сынабыт дағыны атын ұмықтартан олық ұраты болар. Ол жабы маны бартын көрдерер бейгі ғығы бұт, бейгі бұл сүді бірағанек бұт болар. Отчығына әтергер ұлы олы рекордлықта ұмы бейгі төрет музыкалын инструмент бұтын оңнюға, күміс ехетін серін тұмын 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 Барыта оны бәйтін кемгер, маны келен херебіт қолы бұра. Бәйтін кемгер, бәйтін бір еметігер, сөпкөті бігінлерін келе тұрар. Оны тұн бұл қолы бұраға хастақ көліне, әдір үтчаттарға, ұрты көліне ға бәйбіт бұл сетихилер бітін, үлі бітін қамнаспыдың тұттыра кәмет әме тиен келе болыға. Жүнегінен бәйбітігер әме бұл мандық сүді ұлақан рекордтар ұлықтамытыра ден қойытын қойыт осыны мұға оңысты ұқтыра болыға. Мандық үлі қамсан кәлбіттіра ден. Оны тұн білеген бұл үрдік тағымы ұлың даған алара көйін түспеккен. Ол күрдік жон ирдебіле долатар, оны жон көрерістері долатар, жон кәлейті дәлбі қынегінен ол ұрыққы сетихилерген бардың алара түхірбәт тұхығыр өсі халғы үлелеқін қамсық қымнады. Ұлақан сұрықтар тұрады. Ұлақан сұрықтар тұрады. Әрісі айқын сүтіне, бүйге етіғалі соғым өкпүдділерін күттен сөпсөйлігінде тұқтығанығын? Оды бейгі олық итағаля хуақ ұмықтар болып атақ бұл. Бейгі олық түн бұлыргіттен кәлбіт хүді итағаля бұлыргі ұмықтар болып атын. Оны чон айдар дәтелілер, бұй әгелі ақты жынлар бігер кәтелілер. Оны түн бейгі өретін дәкетенді көрдіқ бітіне. Білген кейі барта өректі, аңдойда артықтыра барта ағас әппікке дылы. Оны бартын кәтенді көрір болақтарына бейгі бұ ар илғаны күтті сетімнегер, оны күйәрі күтті сетіммейтін бұспаққа кәлбіт ұмықтар бейгі болып атын. Бұл күрджағыс ұмықтен бары білінелер. Оны түн бұ Бәсіген сүрбе бірес күніттен мәнна аңдайды тағы ұлықан конференция болары тұрар. Қарада айлы өдеден үстігілін ұйтылар мәнна сүз бейін регионлардың мәнна аңдайды бары мұндықтарыттың әлбәқ бүкі оракы сығына құлелақты жоннар, бизнесменлер дағыны, чонайдар дағыны кәлен күттін олалар. Ол күрдік бары тұстығынан направленияның үлелі қамсы бі конференцияны ұйтықтар, онында конференция түмігінен әме бәйті аңдайды үрдінен ұлықан резолюциялар ұлықтар, онын бұл сүді тәрәхін әме бұйылғы бұтығар ұлақан маңды көмілі оны өсі хайды бұтығар ұлақан әппекеділі үктел болуға дейсаны бұт бейге. Хем бір ұттың ұғық чәрчетінен арас тәрәйін барты болуға? Ұғық чәрчетінен арас тәрәйін ұтылықтақ тәрәйін барыта болар. Тәрбіт көрдік бейге бұл сақалар өз сәтті тоғыз сыпыраны олыс хөбілейбіт, магическай сыпыра ден бұхетінен білінәбіт. Ол көрдік тоғыз ұлақан сері тоғымы оңырлық бұт, оңырлар бұт көрдік. Оны бұл ұрыққы қанонлардан бейге тақсы баққа, дәбілін барытын, өретін, жентен.
иннин кенетин булларын эребит. Ол гынан баран билигин дагыны бу олакмандык булуктактен өстөдө түмүккө тиелик бит. Анегенен биге жамутугар серге битигер бу итагал бит бир сүрүн сердерин томдорун көрдөрөр сүдү брахандык битигер оттан баратын чинчен учун айдыр кытта рытыган үлелян камсан келен олоробут. Оннан туймады гыга бу ытык сер боларын бүгүтнен ытык улахан түгүлгө боларын бүгүтнен сака сирин сайдытын барытын түмер онна алгыстылын ылынара биле андайды алгыс тутан турар ден бар онна алгыс ал көтөр ден эннегенен бу сака сирин сайдытыр улахан алгыстар түгөр ытык түгүлгөлөргө быйыл оттун бие билербит көрдүк 9 ол сер томутулар онна манна сүрбө бир алгыс жеткелен де ал биге алгыс бутун де Бу билеген бихи бери кепстех битинен Никита Накентьевич Жуков келен барды. Кене кинус тутугар этерде тыгындар хан жону түмер суруктак быхыгы хары биттен. Отто билеңи хыг кайдагы? Билеңи хыг месыла хоргондук, самогула худи. Билеген холабра улу сулу стету стугунан олорар де биттен сақалар уасына моған ғыстан келелер де бейбелерін аласта хыгден. Механ ақпар бы хыг самы жону хергені түмер сүді бірағанек болар, улахан бірағанек. Оны соғытықты болар. Оны соғытық. Негенен була самый самоглор де биге эге битин көннөрөн биге эпикел муммут тамит саналар битин сүймерден бартын олоқа киллере де бага ханагын бартын бүкемге айтаган боло бура бу восточно муктар далан көрдө кап андойду бара муктар далан көрдө кап бу яр кытта ситимдер бесигер боло барларын кени оны бу биге саха норота оны бу кыра саха хелигер олор ортус котолор кыра муктар оны тутан олор бут теханады негенен булагына бу Народ киһи келбит киһи барда туристтар да бурстой да турист келлеген һәм бер олак интерегер оны эпикел айылгата ухуктан барар быһылар. Инегенен бу кенеке туристтар да келилер әлбәттә, оны олак самолеты самолетны көтән келер туристтар бар булдылар ди әти ханада. Олата бу ортодойды көтәрә бит киһи айылга соргыта булган, айылга аңара булган һәм бер айылганы көтте һәбәстәк булыкта, оннан биһи бары бәккә дин билебит, айылга тыңнар тыңнак, отмас барда тыңнар тыңнак, биһи гоны сөпкә итәгәл бүгетнан тутан Бу атын эгени кытта системне агымыктар бии болот. Ото билеген ыгык шоу болот дижим баллар. Эне токтен таныгын. Биге сүрбө бири сүйө калыр бит. Аныгы кехине былыргы курдук деп итагалга алгыска сохнагалар ырахат. Атын дагыны итагалдар ылан көрдө кача билеген православный церковка эмелерин сүптелерин сен бир көрөбүт. Онда эдерчет келите ага як тек. Чөбү кенеке райкым сахын такыпта боло. Энегенен боллагына бу манны ыңырыга мети атын итегаллаак жанар атын атын эме подходтактыр. Атын атын бэлере питтерге дылы эпикке дылы бэлерге тарды ханады боллагажа. Отон беге сахан оротун итегале ар айылга бутур үңөр сүптер жанар ол дыбары сигар цирка бир кайылы бакка итиге үстү чаабы турбакка эпикке дылы ладан сытын төттү бести чаабы убакка. Олох барыстойдык ар айылга бутур үңөр сүптен бу эпикке дылы Себеби салгынга олорон алгыс тылын ылан агас калланандыгар олок сетин митин биспакка оннук жуку ярга дебит багасын абытын итан олорор жамбыт он онтан жуку яртын теттирлар жамбыт күс битин сен ебитин оны биһи бир диктурата биттин онна хатара була биһиге бу ар айылгаттан бистыспа сорго биттен Мен бу елге уратып тигер чогоны ки дахына программага сүрүндөн тугу билетиң эти холбур бу ел сүрүн уратылырды Отон сүрүн ураталары деген ити эпитим курдук сертом этиреме туспа көрүүнү киллерин улурабыт. Отон постоянно гэддерде көрөн кетен көрөр жанр үчүн айдарыгын бартын эдиохтере көрүхтер онтон колабора булган алгыска маны былыргы тыллар баалар. Бии колабора бу сүрбө бири сүйө жон хатчы сүйдүк өйдөп кеткенен барын. Ити берте эпикел туспа эгелек туспа сабыдыллах энергетикалах тыллар баалар. Ол тыллар алгысчы тере туттар, ол алгыс алгысчы дүнгө би ол тыллар ылабыт. Холбура Библия тылын кайдактаган аян современный гын оңорбакын. Мусулмандар эме былыргы тохтан арабский тылынан барар, но тогора атынымыктар бар истелдер. Олата бу тыл сүдө күйө онна хатыра битти. Онун биге алгыс тылын даа шөйдүк эдеп өтөргүн даа хакы кехте болорун бетин ылынык тахкын. Энеңнен биге бу сердер томдор өсүдүрүң этен берди бит. Маны таңнан бу быйылгы гылга
Питим курда кали ылжыттар элбектерден. Оны бу жоннар аны мени келбет болдулар. Бүдә рылак тоюкта, бияха кайдара сыста хатыр. Бу тюрка язычны омуктар бигиле колобурон остоллар. Олин баланы бу үрүгө көтүүгө, бу сырдыкка талагыга бетлерем кыттарды, оңостон келендер бейлерин культураларын бияха мандык сыгыран көрдүрө хатыр болдулар. Индегенен туспайбы гостевой площадка ден бар булуга, мына арас омуктар ул Мексикадан, Япониядан, внутренне Монголиядан, Кытайдан итинек бейлер тылланан келер жоннор балар. Уны мана тахана дитекпин барам жокускай корат тона төрсүз сүрбеттен та карас омук олорор. Бар илляктык илляктык бу кутугу дойду жоллак тона төр жокускай корат колоробут. Индегенен бу национальный общиналар бут элбектер быйыл биле бир курдук тува общинада сүрбе бесила, Азербайджанар общиналар сүрбе бесила. Индегенен де бөгөстөр да келилер, рыгыттар да келилер. Индегенен де омуктар эме бейлер туспа бияха кытта. Народ догурду хут эме бестер. Народ догурду хут үлгете болор. Нарыса кастиона бүгүн келин хитнерин ол бүкөр мактана бут, онотун үддү кетенге астын баары. Тохан берене салгыбын тыл тохонун сокону госдума бастыкка агыга ылынна. Манна Россия республикаларын сударыстыгына тылларын верети онна ухую багат түнан болоктах ден этиллер. Оттон төрөбүт тылгы веретиге ого онна төрөпүт төхөн адыяра учуттаныктах. Онан кас бидди төрөпүт огота кая тылынан ухуюларын бастыкка онны бехес класски кирергер анал сайбылыйны сурян талар быраптах. Бигит тылбытын сүтерлик болан бары эгега бейебит тылбытын келлере бит сайдабыт кескелбит төрөбүт тылбытыгар. Оно төхөй дебитөй. Сүз биэхэн кихи сахатылын хударыстығына статуын көміскүйір митинге кытынна. Жукускай лоқты ақтыра сахатылын осколуға өрәдей бұлгучылақ болдырын тұрорыстылар. Госдумаға көрілдер сақуан бұра егін ситарийге улары иылары келдерері мүжүйдулар. Госдумаға берақтайын туғынан сақуанға түрәбіт тылыр өрәдейге улары иылары керелдері националный регионларға улахан кәпсетелері тахарды. Тылы суох, омук суох. Мандык саналаха хагыс суругу сахасырын суриятчылара госдумага ыттылар. Төрөбүт тылы верети осколога болгучулах предмет быхытнан калырын турорустулар. Бүгүн сахасырын суриятчыларын союхун барбылайнетын Гаврил Андурусабы бихеха келлі. Гаврил Утекүнне. Де, эти эхеха атын регионартын эти хені курдыгыз кохонна хыңырылар суруктар кедилер интеллигенция санаты бирден этеха сөптедентін кәпстивітін сағылық. Тонук бу тыл тухунан төрөбүт тылы ого үйрөтүү тухунан федеральный таганнаах сокон таксыытыгар бир сүрүн бу төрөбүт тыллары карыстыр караанныр кайыскалаах өлөга хамнаска бу суриятчылар кыдынылар. Холоур бу бихи сахайрын суриятчыларын союха доготтор бут билсер үлөхөр суриятчылар бут Татарстан, Башкортостан, Удмуртия, Дагестан суриятчылары бу вопроска бәйләрен сыналарын тиеттеләр, интервьюларды да бирделәр, хорохтар митингләргә кытындылар, интервьюлар, статьялар, оннан ыңырылар, суруктар тақсытлаклар. Отече бир тулан курдаха ки хайнык тылынын үрөтөрүн талара тохдагыны омну тохо курдук. Сеп оттон сороктор этине ха тохдагыны куттан сох деген телдер бит. Там курдук бу бир тулан курдака демократия сокона окурдук ки бете талар деген. Олгынан баран бу биретнен лан кердөккө биһиги норопут. Бу Россия агаяк саннаах нороттара. Оннук таларга өйдөр ханалары сиппит коппут туу дениме бу просторонсе. Отен бен атын да дулар келбекте хырттын Гавриил. Ну халан кердөккөне бу төрөбүт тылларын төһө тутан сылдылар. Уну бала хинне хайдага атын регионнарга. Тон биһиги тылбутнан колон этер боллакаттан биһиги ол кеккеге балатты чөйдү кыжабыт. Ол гынан баран хорох нороттарга тылларын сүтери күстәк гынан баран аны сөргүтәр сайыннарар үле ордук күстәк. Ол ата кылыбыр биһиги тепсеңнән калып түгән битер киннәр сидән ылыктарын сөп. Анан бу Сибирге болгана билден турар биһиги лидер бүтүнөн көрөлдөр. Саха Сирин, Саха Республикатын, Саха Нуротун, бу бәйетін төрөт культуратын тылын өн сайыннарыға литература өттүгәрәме.
онтан ти холовур Татарстан, Башкортостан, курдук региондар тогоон сыллартан төрөкүттөн белерин тылларын культураларын үйрөтүүгө күчтөк өлөнө камнагытан хорок кемнерге дагы штербит позицияларга түнө хатылдар. Онтан бу Кавказка ми арас эредекси болбатак олгунан баран бу оннор элбек нуротолорор региона Дагестан анда бу Дагестанга болгон атан кепсте белерин арасы муктар иккадылары кепсте тылларын учатла олур дүнөн кинлер бу биги каспир ди нурот төрөбү тала хайдыктак ден эми эттилер. Отен курдохона бу холовро сурячылар дылып төлөртөн эбетер туз бендилен курдохона. Биги тылбыт сайдытыгар тоха болгон туруктак. Мин көрүбер билеген биге тыл политикатыгар ирахамнас барар. Оноттон олгунан баран эссе төрдүн төбөтүн дириңетен өскөтүн кулубур саха литературата, искусствата, науката, өскүрүгөр фольклорго теремек болгана билеген литературага теренен, усуна литератураттан төрүттенен ирахамнас барык тактен сандыбын ол ары итагас курдук. Онда кийинен болгондон бу биге тыл бут культура бут сурук бут бичик бут историятын түн булыргы төрдүгөр эми сигени бит ары сыппахос. Онтон бастакычы агы кенеттен сокон барылган региондорго кытан ырыттарых тактыр. Анан бу сайын устата жетеге ырыты барыгай. Бу хайын устататтан төрөт толлар тустардан сокон барылыгар эпопеяттан баарылак финигар тагыста ден этек кахеп. Онтон арас региондор бу интеллигенцияларга наука жана общественниктер хурыячылар даганы көннөрү да жаан ушталлар даганы бэлерин сынааларын этен ырытыяктара онун колобор ти бэгэ госдумага хокон бастыгы барыла бар бу болгана эккис барылыгар эшчи көннөрүлөр кирехтенсе. Отеге эдер хурыячылар тугу буланны кит бэвэт. Тем бу вопроска биге сахарын сурыячынын союга эдер кыржагастен араксабакка бары бир кеккенен тылбытын көмүскенти өңрүү сурук суруйду бут онуттан биге сурук бутун сахаэриттен государственный дума депутаты Федот Тумусов өйөн эми бир вопрос бутан хурыячылар мандык долгуялар деген көтөгөн турар онуттан салгы эми Өлөханнас барыга атны региондордагы бир эле актар бирден кытары бул вопрос эми өрүү кепсте үлөлөхө турук бут тибиен абытын истектери да үйө госдумага колубура билген оттон кийини күйи суук демократия кеме анан оттон народ санаты ихилде дегендигин тогой тактан үч алты он сыллар гамнагар те үч регион Татарстан, Башкортостан, онна сакаере бу бэлерин тылларын осколага үйрөтүүгө турулахандар калларын турардактыр. Үп карчы карчыңы логорун хамсыр булага жанан өскөтүн төрөбү тыл үйрөтүүгө улар эки дагана хакат тылын үйрөтүүгө көрүлдөр үп баарылар гертиер анан ол токка тердерин өйдүбүт да бийгир. Билген оттон үп качы тырылды да федеральный тахымынан барар болла өскөтүн урукку кемнерге региондор бээлерин истериар качылаак ондон үллере кактагы балактарына билген ол устугуран эхер анан оттон бу бияка федеральный комиссиял олада федеральный законунан быхары эре бар боллагана федеральный программа үлләтаган эре ол кыллар кактаак анан ти региондорго сомноону бу бигини кулобур эддиди уактыга олордон кебиспикке теңнеак дегендигин онотон бир эти вопроска кутталлаак түгеннен анал фонду тарияка дийлер ол фондотон фонду үлөтө государственный программа болбатак эри арастак булун сеп кийинан жакканар суулати отон бу саха тыла усен төрөбүт тыл билен турбай эмнелерге калыр була жана сурятчылар эги бу тылы онунан калдырар этер үйэле коңурор талах анан же эң көрүүгөр бу хакал территориятын билинге агачыта улар иде да билген оттон көлүүнөлөр улар ыйылара сүрдөк күчкө бихиги обществодыгар билдер бу сака эригер сака литературатыгар эле тоханнан болбатак бүтүн россия үрдүнөн тогоон устулардагы улар ыйылар кемнеригер онно сиппи коппут өйдөрүн туппут көлүүнө онно хебеске кемнагы көлүүнө иккардынагы бу быыс кехиллиде барда онотон өскөтүн колобор сайды утум ситин барар эп болам анда эти улаккан туох бар эмпере бар онотон билингеттон литературага литература була бу усурандай эмне үнөңө тылы үйетитерин теңе тылы сайынарыктах оода колобор эти билинге термин вопростар термин вопростар колобор сакаэригер өркемге турда
орфографияга простора һәм бер усынан литературадан сигәнлек тәхтер дигән сандыгын билеңге кемгә тагы тәкъаттан бу журналистика тыла биретнән төһедә тылы сайыннарын һин түргән тарган улары турар онтан бу литература кенә уюкта толкуйдан аңгыллар онтан мәгънә бар бу тыл сайдыдын гар бу прогар литература бүтәк тәхтошкан торарак тәхдән көрөбүн монотон нову камионтон сиканыктар деген саны. Оча билинге кемгерде билге холор эпеттехне чи билинге литература метала сымсы сууга деген. Отон билинге кемге литератураны көрдүк коттан Россияга ва анда дүдөй дүнөн эки кайсы бар? Классическая литература деген, аны бири болгону массовая литература деген. Онотон бияка бу көрүмдөр иккен кирдилер, аны хомойо кеген деген тек кап. Окурдуктан массовая культура, массовая литература төһөл аганы Джон Сергея Ордук сеңерен керексан ахпытын ген оннук дирин кихи өйүн санаатын тулун хөн байтар сайынырар кыхтак болбатык көннөрү биле ыс курдук ыстанан баран барагылан калар. Онтон була бу дигна классической холоворте английской тулдактар Шекспир, Нучаларга, Пушкин, сахаларга юнуска курдук классической хурячылар айымнылара үйлерге калар. Вот эти атын регионнартын хыңры кирбит хрук кирбит ди. Оно хаҗа бу сурятчылыктан ол тох ыңрыны ванны ти ханта хатна келбит. Антон бу төрәбит тыл будын кемскү кайын ген эди бехат Татарстан сурятчын союздан кирбит. Онотон көннөрү бәйек кердер кепсти будын ти атын регион хурятчыларын кулор башкирдар, удмурттар, Дагестан да түттәнеме киртелиләр. Эн бу эдер хурячты бүгеннән онты бу хурячлары төмер бу төмсү хелачты бүгеннән тахана хурячты ген билинге кемгә кеми билинге кемгә тон хурячты ген онлык статус сок алата бу хурячты ген хобби тамгар төр кутталанна ол олох ол эмпере кытыгыр турабыт чолан бу сахаһыгыр Онотон бу хурячы ден өйдөбүл оны дети бүт сурячы ден бар болганы бир якаттан төһө агачын төһөл багынан төһө ки олтылгына саңарарынан баһарлар кандадаганы кахан багарар. Онотон бир сахалар 500 төнчө бүт оны кулакан элбага сокпут негенен бу бирге литература сайдыта государствадан мектепке кара болганы чакчы дилинде курдан сайдар кыхтак нега матака төттөрү хобби тахамгар түйен онлук тух бакан общества жайыр күе бирет ол үтүнөн эми мөлтүр интеллигенция бетин рутин нигер эстехтен дүл бар билген кайдагы тон билген тогон сылардагы улар ийлар интеллигенцияга улахандык оксубуттара интеллигенция кеккедигариме кайдыгы өскә битеген көрөбүн ол курдуктан бу төрүт уруккуттан бетин нуротун общество сайдытын туугар турулахар интеллигенция ону таханан бу бир этнен болгана көндөрү арханы кайыска октубут либеральна ана маргинальна кайыскалак интеллигенция деген анаттан бияка тогон устуларга те арханы сайды деген атнар көстүү күчкө кирбите эмнеганан ол те арханылы өйдө ханалак маргинал онна те маргиналлы көрүүлөк интеллигенция билген те билдерер телевидениеде болгон интернет системдерде болгон күчкө таксаналар онтон бу дигнах классическая технологиянын учурларга те Достоевскийге бирде катеринер интеллигенция билген болгон күнүгөр сылжыбат онтон ол гана баран бу келеңге улар ыйлар көрдөккө техловор православный тагы патриарха да болдун бир Россия хурячын союз бир силерде да анда болдун кимдер өлүлөр хамдастарары хытыр кайда ден эрел өскөтөр Саев Гаврил Мактановун келенин жытап кырстыйлар бар бийге төрөбү толтогонан кепсти салгы кепсти экпи бияка коллегам Алексей Семенов кыттыга Жакшы билген национальный республикалары Долгопут төрүт тылы үйрөтүү туунан сытуу бопурогу государственная дума депутаттары бастыкы агыга ылынылар. Бу сокуну каттан көрүү кимнактан таксыбыта дий болакка региондардан бээлертен.
Ол күрдік сорох регионларға нүтші тылын үйеретті, аны мүтші ағаттан ағаяқтық беренлер. Итені төрүт тылы күйінен үйеретті тұғынан өйді бүл депутаттарға онын дойды президентігер тие ейлі біде. Манна өйді оқ тұста ақпыд. Бұ Сокон төрүт тылы үйеректәң программатыттан ұғылу болбаққа Сокон бұғытынан документға тихі болар. Олды болар қазбейді кияға сана арастығар. Соконылын ұлын үніне бігі қомы бұт үйділер бұтын бүгін әйгі жүлгітігер. Тағыра бұт. Әтінді тұн әме әтілі біт республикаларға Татарстанға, Башқарттастанға, Чувашияға, Сақахиріге дағаны тұғық әме бұл маңы хөбілі әбәт бұғы майқы. Бұл бұта ара спекеттер тәрілі біттірі бұл Сақахиріге бәл митин тәрілін аспетін істіпі болуықтақтар. Оның тұран бұллағына тұғы етінді, қайдақ еті бәрілікті әйті. Еті бастықытыннан бұл қас 200-100 час. Бұл Саха әріге, Саха республика тұғар бұл бігі хақатылын, ғоздарыстыны тұл бігітіннан опсайынан осколларға бартыр, үйретері иддәхіммет бар бұлықтақ. Бұл ғоздарыстыны тұлы. Онтон тұрым болан ол құлыбырат атағыдар алталы час үйретек біттін әдеде неддейлерді. Білген ол онтон тоқталатылар кендер білген оны әме тұрысы баттар білген ғоздарыстыны тұл бұғытынан 2-3 час қалар болар денеме еддейлер. Әп, етінде кәлі біт, еті тұққа түгенге. Онтон тұрым боланы мен өйділ бінен құлыбыра бұл республика қанды қараманды құрық Ол әтерге дұлы білі олық қайда құддырырынан. Оғынама бұл жоқ ұсқай құраққа, қаянда бар бұлықтақ. Бұл ғоздарыстыны тұл бұғытынан үйретті. Тоғы дәкі болағына бұл жоқ ұсқай құраққа көрің үті, нұтшы қыл астырығар аңары хақа ұтылдыр әнді. Кені хақа қыл ағар кәйін баппата, кәйін кейбәті. Оның болағына бұл бұғы Ол оның тұғынанлар түрәбіт тұлларын үтті қасчас үйретек түреті болады. Білген бұл жоқ ұсқайға тұғақ ғоздарысыны тұл бұғытынан үйретті бір час бара тұрар. Ол оның әбі тұғақ Сақахирин нұрваттарын культурата дейін әме предмет бір часы білдір, оның бары ғуа үтті час бар еті. Онтан тұрам болағына білген, әйті хайбылығын Өтшоғына ұтайдағыны бігі бұл оғылар әпті. Кластырғар бар, атын мүшілі тұллақ түріппеттер, оғыларын өріп әппеттенлер хақылы өреті, хақатылым өреті құқ бұлағынды еді. Ол ехін еті сұйға. Оның бұл құқуыны бігі мен құлбары бір бәйім республикалар ғударыстында тұлларын ғударыстында солтатын сұрайы құрды көрібін. Оның етінлік тоқтуықтақтен. Оныттан бұл білейін білдерінен депутаттар, ол депутаттар хин кәнелерінен чүгі ұйбұттар ғынан баран шететі ғуақты ғаны бұн, кенелер болағыны білеген маңдыққа келдер біттер, ғуғырдыққа. Бұл оға түрі әбіт тұлы болағына үйреті бұл күчілақ болықтақты. Ол ата жәбігеге жә ол бұхар ұқтақ бұт қас бейді оға бұл кене қақақытылы Әті біліңі бірі ектарығар, бірі екір бәтіқ бүкінен маңын білі депутаттар тұрларыттан істаққа ұсқула керелдерігер, оның ол бәс класқа керелдерігер, төрдіс класқа неттен ол оңдық жа білдер ектақтар дем болар. Әті сымнаты күрді көр еққа әп, әпті е. Ол ғынан баран өпсайынан әті хоқуан туға принципі сыға. Омықтарын, нұрваттарын түрәбіттілерін бағатынан өреті дейін менхан әқпар төрдіптен сиға балғанжы болар. Тойтақа түрәбіттілінен өретіні, оның түрәбіттілі өретіні бігі арасыға олырар, республикалар бәбіт бұхарар жалабы болалар, әкәлілер түрәбіттілерін республикалар Олықта оқтыры өреті әқтерін сөп, ол ғынан бара нұшы тұлын өретіге құрымын тәрбәткінді дейін әтелілер. Еті
нучатылдын үйретиге коромне таарбат курдук тиенети мен алакпа ханаабат бугатын төрдүттен сыя ону эшет якка бете нучатылдын бу республика олоктоктор булгучу үйрет яктаактар уаннан баран болоктоомуктар төрөбү тылларын үйретилер үйретелерлер коромне таарбат кында диен төттүрү ону эти якка төттүрү мен аны якпар ондон İki vapurvas ziginen bir de körüllere tabıldı var. Biri bulan ütürevi tılınan yüreni vapuruha. Tuspa körüllü yoktu. Onunla bulan bu ütürevi tılınan yüreni beter atın tılınan yüreni taraltalılar diyen Urkut'tan eteller ete. Volkan İstitutsiyaya dağını yok, onlarca dağını var. Ondan bu olukta o muhtar ütürevi tıllara Yöreti epidemiyetin büyüğünden kayda bu uluqtağı diyeni bin hani akbar, iti bu güçülak bu uluqtağı. Ola atı bir hege Respublika bir tudar sınna itilə, bari uluqtağı bu güçülakta yöretili yöktağı, ol keniler iyestere ve hənestere onunla bir aptıra bolır. Ol yörep bitter etten keniler tugu dağına hüter bətter. Olu bir hege oğlar bu çok uskak korakka, nüçes kolalarga rüksüleri verenilir. Ondan uçuş kollarına bir yerine hak olur bir hige türevi tıllarına göre hep olak bütüne kayda bir hige omuk boyutundan tıl bütün halgı hayınları yak bütü yuvanına karıştı yak bütü olta bulu var. Ondan bilgi yerine olur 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 uçuş olurun onun hak olurun ararın hige bugün yöremek git. Bugün haka tılını yöreteliler. Evet her hige bugün yöremek git. Hige uçuş tılını yöretek diyen hedef tabulu var bollak hadi. Şimdi bilgi verenlerin boyutundan Akat ılında gani, nüçet ılında gani, tenginin üreti yaktayardır. Bege Respublika Vıtgar, Urut Maksim Kirveşan Bosaf Sağattan, Oyunuskaya Sağattan, Sağatıla üretilerin tuğgar, onda kene çöl çubuğaların tuğgar, onu kıtta serge, kutuğun oru attar tılların bu bege Sağahir Bitigar. Biz kutuğun oru attar olur olur tüel belen. Olayın bilgi kolubura kendiki bu sürbalıkta hıl 30 yıl tuğuna nettekbine sakatıla dağını, bu ağaya kaksanlağın uğrahtar tıllara dağını, bu tıl indiki keskilin tuğugar barı bütün Respublika, bütün uğrahtar barı turulahan kelliler. Ol kuduk, min sanı akbar tığınca 1901 yıl perestroika diyen bolar bolladi. Ол онна саха нороттан таксып теме чулуу жондор бот саха нороттун тыла концепция горбут эди саха тыла сайдарын туугар онна үрөгө диге үшөйди кийрен үрөтүлөрүн туугар диен национальный школаларга диен ол онтон ала элсүдө халбак үлө барда китинен сыяннан аттакпына мен кулубраман деге тиякпин барабын өскөтүн биги тыллар бут бары хитинник саха Tılın kıtta tuğunan kelimlik sıcanlar beye beylerin kıtta sığanlahan üretihen üerenen sıcanlara sürdük tabi gastak sol. Olihin bollağına bu saka tılın üretirge. Onunla ağaya kaksanlağ nuratın tılların dağını üretirge. Oğullar kelen üereneller. Olabeter Respublika Gözdarısının tılın üreti diyen konstitusiyaya onunla tuhanına ulaşan federalinin zakonuna belirgenin durar. Kaydak barıqtağı miye soğulayı hebetiniyor yıldan durar. Onun bollağına bu bilgin kirlerer könnürüylere behi kürdük bütünü ıksallağ diyetelle kurduk. Doğa diyetekhe bilgin oğlu hoturgutuk ettekhe bu behiye Bastıkı onu behes klas katalılar diyen iti sorullar. Sokon baralım bu hıtının onu ça bastıkıga bağır haqılı klahı talın ondan beheske ca kalem baran toksuhunu şöydük tutardın diyen törüpüt barıksan ol. Kandıkara hanattan bu nüçatılın taları bipin diyen turdağına behege kolubura onu kaçır kıkpıt soğuk. Ol kolubura klas kutu da olur. Ondan İki oğut allanka istegane bu iki oğunu uçağı bir kaydak üyereti biti, kalbıt, sürbeğası oğunu iti, kaçıtı nengin tığlıta. Hiç bir gündük hituasiya kılıbıra nüce skola terimi bulun sep. Behes klaska kalem bıran, bu nüce tıllağı klastırgar, bu haqa tıllağı törep bitter kılıbıra horoq skolalarga tüytü besti paralel oğu klastır verenirler. Olar tonca
баралар тан холбан бу оту тогарай тахсан келин оту песого бу хакыл үйрен ихпин багарабын дирого бу жоно кайда качы буды беге билебит бу кенеке ванча сылга жокускенге элбах класс арылында ха класстары ден олгонан баран киндер үшүгөйдик бу көжүс тактык алын сөйө кодолилдер бастыктан төдүскө дерим тан беске келен баран били арас предмет арас сыл сурук турар болон итинне беге күчөмөгөндөрү көрсөбүт ордук били атын предметтери төрөбүт тылынан үйрөтүүгө дейин антан бу беге көздарсын тылбытын предмет быхытын үйрөтүүгө билден турар төрөпбүттер улакандык долгуйбуттара эти билден турар бу күн болан аспыт прокурорская ва наоборнадзор проверкатын долгунугар огустаран улакандык бу субъекттер республикаларга деп сөйлөспекере тутатын этинник тахар бүттерин түмүгө боло дейхан дейбін наха түрген яқтық дейтелі яқтық ұдылыланырар хокон ити төрдіттен сыйға білден тұрар мен неме төріппіт болдырын бұхитынан ити осай төріппіттер ханаларын өлестебін бігі сақатылынан өретен бағалақ төріппіттер жәбейбіт бұлан өрет яқпіт айыбылығыне бер яқпіт онтон ұлықандық надыбат тен болу да білі бюрократическай хим бир проволочка болар боллади ол бюрократическай проволочканы агын багарбат төрөппиттер баалар холобра хайблыгына баран берем керет эче боллун чахата агаях частах булучага ката агаях жиягылалах болугом диллер уанна ча бербеппит хайблыгына диллер ол курдук хахалы үрети хакатылын үрети кытчан барган сөп анан холобра хаяндагына биги бласпыт турор сохтах биги тылбыт хударсыны тылбыт статугун кемскүхтах деген аны биги төрөп биттер Лигин дойдур днен барасого уонусере арасиен роттарын тыла программага эпете лицензияла. Депутаттар өтүлөрдөн никитин аяк санах нороттар төрү тылларын көмүскүргө өйүп буларга фонда тарыйкайын диен этигилердилер. Итенне депутаттар правительство иннигер бу төрү тылы веретиге анал концепция оңголлуктагын онна төрү тылынан сурулубут верек кенигелерин веретерге үпкөрө кайын диен эби этигилердилер. Төрөбүт тылы веретиге улартылары келлери сокон барылын туунан тула кепстибитин салгыбыт билиген биги корреспондентибиз Софья Номова жон Сергей Санатын эхитте аны көрөгөн. Төрөбүт тылы верети школага бугучулак предмет бүтүнөн калыптак. Калыптак. Калыптак дегенибин. Тоо жете кана сага кехите сагатылын сүтөрөрө хоччотогук. Аны сагатыла национальный тыл боллади. Аны обязательно үйрөтүптөн нана. Ки хаспидди сага хиригер олорор ки сакалы аңарыктак диганыбын. Аңар батак бутна үйрөтүп битне он халынан кимде аңар бак болду. Мен хана аңарга сагатыл үйрөтүп надала болгучу. Так, сага хиригер олорор бугыбытнан сагатыл бутун үйрөтүп бит. Мен басты классын үйрөтүбүн, сагатыл бутун. Ну, конечно, значит, дагар бафынян өмүн бир. Оор, син бир билек тактыр буга төрөбүт тугурун. Изначально сурярга, агарга ген. Оор мен хадан акпапын, стрёмно как-то с этого самому себе. Так. Ортан огогон үйрөтөң да. Конечно, бу огом жер, но обязательно сахаты угар сурярга, агарга ген. Кайдар кухамади, хака булан баран тубу туга кухамади. Бе сахалар идакага якпытты. Мен эле кийлектек дегенмин. Ити предмет сок болгону кайдак болот дегенмин. Оо, отон хака хака деген тогок болот бала чогот. Сок болгону эден баттан кохаган. Бар болуктак дисенин каяндаган. Бен тилдин билектек кын дегенмин мен. Бу предмет сок болгону то килер эдер чаттар бут хакатылын билбеттер болла дегенмин. Кехтиге барар хакатылын. Бүгүнергі әйіл төмен депутаттыры дойду тәбер сүрегар Москваға өлелетілер, кенелер саха серғонлықты оқтырын саналырын соқуыны аятчыларға теттілер дон. Бұтығынан Нару депутаты Егор Петрович Жүрковы күттен. Кәпсәте бөт, Егор Петрович, өте өке әнін. Өте өке әнін. Бұл Москваттың көтін кәлдің, оның жа Госдумаға қайда
Бу аспыт буй аспыт неделетер ул менен эле болдуды. Ахсычы гылага илтимеңге беги туханна гурал буппыт. Республика дөн сергетин тирен күмүскүр калла хурукта дөн тоодолгуй бутай. Тоойда Аршинова ден государственный дума депутаты аны кине кеке коллегалары сокон проегин келер биттер. Онно валла аны конституциянын көрүлдү бит көңүл талан ылы бырабы оннугар принципиан добровольно ден он хайвылы не хурян тревел гүнөр те консеветер сакатылынан үрөнү концептив курдук валанын келлерэри он ол өсө арас мнениени арас гынымай гыны учеттан эре баран ону тревелтынын үрөти ветер болла тревел тылы үрөти хакатын үрөти бен тылын эбенки чукча юкагиркин эветер боллана итине тул буппула хаянды үрөтилдик актив биги эветер боллана сакалы үрөк ол коракка аяк тегерге бак боллач онда токта күңлөтөтө хо үрөнүк тап болак бит хайвылын табо оно биги государственный мунжак бит илтимен вече бу манна төт ити уларсы килдере каден төт поправка барсын үн төдөтөн уларсы каден уларсын ден ирде биле туруп бит эре битин эпипит деди битин мен оны ол бир болла аны бир поправка нолакса хок энергеде оны болла аны ник из кохана уралына мыт ол илтимен атта мен гузасын думага васпитилла күстәүлене үтәтәтәм. Уркумында ханан келем дип кыһып, беле юра комитетин председателен бастык ол бячтын кытты. Кепсеттим Смолина Олег Николаевичтен председателе Никона Вячеслав Алексеевич Аспы Созовтан ол кеген кытта атак деп сен олорун кабинетер час кутты кепсеп бит. Этенне этенне валланы тох комитетке Туанна комитетке бу вопрос көрүлдөргө хаджамын тылеттим. Тылдер бизди тылберлен ситемин. Ваннатан государственный дума председателем басты кол бия чтим я никого не могу кетим я касем им был проска республика дядо то хтан долго ирн эттим. А то я тюлер да. Оно вала оно маннек холор комитет председателя никанов этер беги бу маннек бреге испитер килдер бе питен. Оганам баран маннек сорок турар ден. Ол биле Татарстанга нуча оголорун килнер Татар тылынан бар батырын дилден көһөн үртелерден. Бул аняттан оннук ок булакта ача бе хавелинен рөйөрүн яктырын септен. Аны оннук булаганы валланы төрөбүт тылларга, төрөбүт тылга бу татар тылга, татар оолларга, сака оолларга, туа оолларга киллере хатыр бир эки көз катады. Оны ол долгуерге орун бар эте, тойда ха бу таланылы ден биле хавелинен бир аһенден онна биле туга механизма бирадыга хар устук бастан оскола Бу хандык тылдар ки үрөтү бос колатты тулдук тактырын буһарар. Бүтөр хандык тылдын үрөндөрү ден, онтон аны төрөппүт, хайвлени хөрөр. Фибе ким аны көрүү, он ки атаны кону ким буһарар, оны ме ким буһарар билибет хандыгер инстанция ол же бу потребны менен үч отук тактын курду. Сетте сокулду. Онон болган ити ол беги ата хуала кууну окуддук, добровольный выбор ден курдук, ол кынан баран конституция көңүл. Талы болдады. Көңіл өттігін талы. Онтан, онтығып болдағына, бұмандық бір ауылынан бардағына көңілі тиге кейран қалыр болдады. Хавленінен бір түрәуі тұлбын үйреті, бүн дұй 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 Ох болдай. Беги сака хергер мен колоры ол комитетке утуктин эттим. Батылы тербер бастан. Сака хергер 2-нче хетте болтан, 2-нче 16-та холга жире төрөбүт тылын үйретер үйрөнөт чаксаны. 11 көн кычат. Ханан көбүн. 101 hentten 108'tan uan oğa bu uan halga travetin üretir üretip pola aldı. Etken sepse kentten nasıl kalkan sepse kentten bir hebala hanyavut bedahın orga öte hın kühür bide diye kanada bilin tötürü bari var diye kanada bu hecce. Ondan anı itinlik bravlada kiddaklarına kaçakta hangi kidda anı Allah sağını bir edirge de bu anı bir hın üst sıl bir hikar bulan sep bolla. Onunca bu diginem vallan ben manlık tene dankildim. Bu kemite bir saatele idubillah kıyavitken. Манна бастыгал бүйөчтө мен ура патриотизмден барбат жөндөрден ононнукка тендер кепсетин кеттим буячы. Бу беге кууаны орор бу кууаны орор мөкүбү баланын үс кетер жөн болуп атак беттен этилер. Анан кайдак давайте уну валла бу бехет 98 долгер бут туйде ол болланын сака тыла гузасын стансак боллар. Ол ону же бу эмиетиндик баланынан хайбылынынан Оны төрөпү бу хартынан дос кулу бу хартынан деген
ол бо төрөттөн сыга буллай бир государственный тыллахпыт онтуут манна сахаларга бейбит төрөтү муктар бутен бу сахатала ден хамай төк буллай опсай баарсадыр бу буллай хурук көп жекке бар тигер онтуут бертилдектак буллай онтуут де ол биле уны хурга бечиге хете чочулдукка де бу факультативте болан калан курдуктен болан үскөнсеп ден долгуй бар буллай ичинен Оно было на букихе, в результате факультативка, эвитер бодиативная часка, то дютен, турит омуктолар кирбеттерден, сахатула, татартула, эбенкетула, киндер каянда аны вот эбиятней тоха кирехтахтерден. Булгучулахта. Вотан эбиятней программаларга. Бу предметтер биле, хэтэ сахасруунан, ду факультативнан болбакка, үртилехтахтерден. Оннык балаганины бихе калдары бутсен, государственный дум оннык көрюлахтен бихе эттилер. Онда валланы икеһинен үтүт бары поправкадан үһе те иккете колбому курдук болла онда худургуду беледигинен барды онтон иккете валланы хотулуна дек хотуллар холга кирбиттен идетим валата бегин тросубут холора бе тросубут ультимен кене хукунатын трос российский сүрүн сокон конституция балаганыларынын дүнгө бе төрүтө муктар Ниеталарын үйретер бұраптыры күтші оқтақ, ол қалықтақ ден. Оны қаз білді кеме бұл айылғаттан көрілді бұрабы, оны бәйтін сақалды саңырға құрияр, оның үйренері, бітір сақас қолатер үйренері ол қатшылықтақ ден. Ача білген өз көр әрді бұлды ғыз? Білген бұлды ғыз? Өз көр әрді, анысқы оның тұғығығар ең қабанынақ үкі сағы болуға. Оны бұл үкі сағы Атын, балайды атын дем ол бақы кенері тілдерінен мұй перепишім, ол атынны құрия мүккілдер еқпеттен әттілер. Онтан әтті үккер өте әттім, онны оллағына бұ дұбыровольнай основаға ден үйді үл келдер әлдер, де бұ құрдауат олар өттенлер, ол болла дегенен біле татардырға балайны болла әді. Оны болланы бұ саққа өте күске көракқа ақа ота ол бейтін тұлынан үйренерін үйренмәтін үйретерін тұлын, әветер болла саққа сқолаты қылағыр бар болланы олыны мен хайбеліні берін кереден. Тонты да хайбеліні берін беребет. Бұл тұғыт ол біле бүрекуратия балайны деген керен, оны үйрек мүшесі Москвада кені арастық балайны ұлынаны ол онтын ол күтталлақ. Конституция дебилинен, көрүтүнен, демократия болганнан бардак бытынайт, инде болганнан бир көрүтү өпүт, болган баран коракка Микеле Мараманда үлтүмөнгө отчеттадым, информацияладым, көпсетилер бен сырыбын, тох, туросуна олбупын, онны үлтүмөн председателе Александр Жирков колдоора беги бу усучонда да болдубын кенне бейбит бу интерес питен Ордук чолан бойдук күскөй куарат балаганетен онна сақалы кластар осколлар әлбейлдерігер олынна төрәбі тұл үйереті балаганетен үсті тұпсаргар онна хоқуынан үсі күске бәйбет емей хоқуынар бұдан үлдекті ақпеттен онны хоруқтыр орда үлтімен депутаттырға. Тұғыр бітір өш, сұрап жән үтен аға күркеті дейлдер әбіт әйтін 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 Общественное строительство, оно было ультимен, мне долго это улакан роллы на дианы вин, бигеры волбатах, вол Татарстан ангардаса айдайда дем волбатах. Итинне, дегенен холовара ангардасты Татарстан балаганетин эре бихарар хокон барега эбисе боллар бихи долго ю хуат бит. Оно ол де бу Татарстанга, де ахар бар бутер дивит айла худдук, ану чауна бейат тэрэвит тэлгэтэн үйетэргэтту, эвитэр бейат бу ине тэлгэтэн үйетэргэт. Эвитэр болла тэрэвит тэлнан, хақат онан үйетэргэтэр хайвлэн Тоғырыуын балағаныны көрі өкпі, көңілді өкпі, көңілді өкпі, сөйде өкпідің болары дөде. Оның балағаны керен сөбеті. Өскөтін бұл бастықы кербі бірек астағына. Оның те бастықы туаққа ағыға ұрқұтынан коластанына, олғынан баран ұрағылылынна, ол ұраққа балағаны те білі менәппет принципиәне балағаныны Үйескәті оның оның кейді әрел бар. Сәбе Гүр Петрович, бүйін кәлемді жетті өкір мақтана бұд, оның өттің ләғір сәтейелері бағыра бұд. Үйек күн бейгі олық бұтығыр өз кеметтенгінен қатиса түйелілер, ғаспы біліңгілін кескілі түстілілер. Үйек тақпыт олата үнікілі ақпыт. Әтіңі болың, көрсе қадері.